Lewis Nainggolan. Mahua. Mahua sonari komplain ho tu hatangku. Sedangkan au ndang komplain tu hatam. Mahua sahat hosami tu tole. Mahua sahat babami tu tole. Molo tole i boru-boru diajak ho kan. Ndang mungkin hudokkon ajak bapak martole, wajar nga hudokkon ajak inong martole, boha roha. Tandai alaom sebelum mangkatai hosami. Tandai alaom sebelum mangkatai hosami. Dah, tuson ho. Jou inongmi, boan. Di dia keberatan ho di hatangkon, ha? Ha? Di dia hatangkon keberatan hosami, unang dokkon ho sahat-sahat tu inong. Molo memang marpikir otok-otokmi, sebelum adong hata songon i hatangku, unang sahat-sahat hatam tong tu tole, babamu, kurang ajar, pungkimakmu. Aha. Antar songon i ma jolma on, molo mangkomen seenak-enakna. Lomo-lomona, dung dikomen tidak terima, unang na sahat-sahat matemi. Asa boto ho. Rimpu ho. Jadi molo ibaen ho halak muruk, ibaen ho halak ndang terima tu hatami, ingkon ditawar-tawar ho, ha? Ditawar-tawar ho murukna. Tidak boi. Pe, musik. Pe ma tu bohimi. Tabo ma ho. Haru ho ndang diantan ho mangkatai. Inang au isuru ho mangantan baoankon. Tiop ma tiang i, rojan. Tanda do tung baoa na rojan ho, hosamu. Ari Minggu sonari. Sian awal au live denggan-denggan do au mangkatai. Alai ro ma muncungmi babami? Ro ma babami, aha dokkon ho? Di hata aha? Tole kan? Di dia salahku molo hudokkon inongmi ma ajak martole. Alana molo au diajak ho babamu hurang ajar, ndang tarbayar ho au. Asa boto muncungmi. Jadi, mungkin ndang adong hepengmu. Ate boha isi hepengmu marseketer-seketer i, la inongmi ma tole i. Boha roha. Sonari keberatan hosami, ha? Unang sahat-sahat tu inongku, inna. Pe, bersik ho. Sai mate ma dibersikkon. Panggil. Emang ini? Lagi bucin. Udah. Asing. Dung komen rintik ho. Dung dikomen tidak terima. Unang sahat-sahat tu son. Unang sahat-sahat tu san. Ai dia ma. Molo iboto ho jolma asa boi mangantan mangkatai. Jala antan ho mangkomen. Lubang ni te. Asa boto ho. Very voice ho. Asing, asing. Marintik antong. Kala ra marsketer. Iboan rintik na i tuson. Irimpu do boi, ha? Berarti ada